Hello family members, aji bhal video ekta loina ahibo. Apni khan bosti te thaki na town te thaki ja, nohoile to bosti te eneka happen kurise koa manu khan, kunba ama baba khan sai ase koile to etu video to bishi bhal lagibo. Kile koile to 90s laga yad ahibo. Tahan bacha time te pula pula to hoile mobile phone khan nai, nohoile to tahan ke eku activities, games nai. Etu time te nathaka time te tai khan basket khan banabo, mura khan banabo, nohoile tahan handicraft ki to kure, etu hi kure na thake etu time te. Aro kita pani khan gire. Etu time te jama kuri na history kahani khan maribo, ena hoina mokai khan etu popcorn na, etu khan banai na tai khan khai na eneka enjoy kuri na hasa hasi maiki mota mili na eneka ekdam ekta jaga te buhi na khai thake. To etu nisna ajikali laga 20s la khan ke sai jaise, mohan ke koile to hoile mohan to sati aro satini eki logote thakia ama baba logote bi kotha kuri na buhibole mon nai. Kile nijor laga phone to nijor laga sati hoi jaise. Tate hi focus kure. Ki tu games khile, tate phone te khile, nohoile to sati bi osor laga manu khan logote nohoi na Delhi, Mumbai te, nohoile alag country te thakia khan logote hi mili. Etu to nijor bhai jani ase. WhatsApp te, Facebook te kina chat kurina kina khili ase. Etu to hoile bishi far, bishi dur te thaka jaga logote, tai khan logote mila ase apni. Osor te thaki na nijor laga satini, nijor laga sati, ekdam best friend logote tak bi kotha nukure. Kile ajikali la situation te eneka hoise. Hoile bi 90s time te eneka paise koa laga video ekta mokai khan khai na eneka ekta banai dibo. Etu to eku tate eku important na thakibo. Hoile bi tate mokai tu popcorn bona aro nohoile to tate kha time te apni khan yad ahibo. Nijor bacha time te aro duibar khorabole mon jai na bhabana ahibo. Etu karne etu video to apni khan last tak sai thakibi aro moi bhal bhal video khan update kuri dibo. Aro eta koa nisna moi to bosti te thaka manu ase, hoi. Bishi manu para koi ase village life update hoina eku najana ke video khan to banabi koi ase, hoi. So sorry, najana para bi nohoi, jani. Hoile bi jani na kuntu hosa ase, kuntu to misa ase, etu duita hi moi confuse thakise. Hoile bi ahibo laga din te moi bhal bhal kuri dibo. Aro support kuri thakibi. Eta koa nisna eta la video to sai na apni khan last tak khatam kuri dibi. Etu mokai ase. 90s manu khan, kokai khan sob pra jani na thakibo. Mohan time te to hoile etu khan khai na to pa nai. Etu mohan la aki te thaka kokai khan etu khan bishi bar bar than bosti te thaka time te archi lagile etu khan khai goi. To aji dekhai dibo kina kure kina khai goi na sai thakibi last tak. Check check. Kai kai ling so. Kai kai ling so. Driver da na. Itu dai. Itu ase, mohan bosti la weather. Ena thaka para sabi, kote bi na jai na. Pani hi giri, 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 giri na itu sal pura hoise. Itu para mohan jama kurina khai ase. 90s manu khan tu janibo. Itu moi la kokai ena koi etu khan para bishi etu khan eneka jama kurina khai thaki koi. To mohan aji bi eneka purana khan yad kuri karne khai ase. Woo, jackfruit. Kun dishe? Okay, anya bra. Wow. First time. Itu 2025 te first jatra hobo na. Ena ko. Chalo. Khushi paise moi. Khao ja. Woo. Ami khan bi jani ase na jackfruit na. Moi la wife pa khulibole ase de. Wow. Thik khabole la jaga de ase de. Ina jaga de ase. Patta lobole jai ase de. Etu patta lobo na. Ekta para kafi hoi jabo na. Etu patta para ki kure? Kom. Etu kom kom poka poka thaka toh olai dibole ase. Chalo, olai di kom. Mukbang nisna banabo na. Jackfruit la bi mukbang banabo paribo na. Hoile bi manu nisna khabo na paribo. Hat thola ase. Bishi long time moi khabole mon jai na bhabna kuri thakishe. Hoile bi aji paise na. Kini ase? Khai dibi.